Mama mbabarira. Mama. Maya. Mama. Wa kokayine. Mama. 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 Qu'est-ce que tu fous là? Mama yaravye. Mama yaravye tumutware kwa muganga. Ma. Mama. Nagimwe mama yaravye. Genda bashimataga tumutware kwa muganga. Va là-bas. Ma. Ma. Uri kirofa byakunaniye kubifata. Jege na kushika nyuma wewe niwe wihuse. Ninde kwanza ari nyuma? Wewe wagiye nabi. Kwanza ninde ari nyuma yiwawe? Uyo. None genda kubisa tanyura wa wewe none kubisa. None je nasimye ndayifate iki kirofa nacho. Oya iraguruka. Nasimye kiraguruka. Kirakora inzara Banza bagasora ni. None si hajya nituhashitse. Hajya nyine ubona. Numero 38 najya nyine. Wewe wewe ahubwo uzoka muri rofa buri munsi. Habwo yuvunika ubwanwa. Ubwanwa buravunika. Bakavunika umutwe wewe mbesire wewe ngiye tora kwifata wewe. Ugende mwa. Kamwe muguma mujyana. Ahubwo ndabaguma inyuma sindabaje imbere kandi ahubwo dushitse cyese nyine nje gumayo. Asasubira inyuma asasubira. Ngene mukuri ndi urushambi tujye mu ntimunzi niyo namukuye. Umukuye rero. Mwe muri biro. Muri biro. Mbe ni ngaha. None singaho dodura ngaho. Hey ah. Reka kuweka. Nabwo badodora aha ni mu mujara karo bakora kuri nduru. Nakano baza bafyona abantu bakumva na. Tora. Cyangwa badodora ngaha. Nah, simujya ko singunga aho ni. Isawa, nuko muza nkabaje guterana ibiki. Nuko uko niko ibonye badodora. Urabona gasoka aho dutera dufise isuka ngaho. Shikamo. None cyo turondera gasuka. Kivuga iki? Nitwe twagwanye yangwano ya Yesu cyagiye kuri mariage. Nitwe twanabana ruguru Imana ibaheza namutoye. Imana ibaheza mwakoze akazi. Nitwe twamureze. Namutoye. Ahubwo duhinge. Bamushize ko n'umusaraba. Rega kaje n'ibyinyo hajya ruguru turagatora. Musabinjya kwanza. Duhinja duhinja. Muzanye gasore turondere gasore. Baraduhinja. Inzara iranyishe. Muri nkora mutima kuri we. Zaninga none. Muri nkora mutima kuri we. Yego we muzane gusa ku gasore gaha. Nuwe bagire ninjya. Nangora. Uza ninjya. Uriko urasaba gasore genda. Oya ingera. Urazira nshita kugira gasore. Urinda kwanza tubwira mu cyumba kiwanje umwe aberi mu cyumba kimwe. Je acha niba na je. We gasore. Rega keka. Rega n'inzobe yawe. Ingo kwanza kamubwira. None mwenda babatsi. Qu'est-ce que vous voulez parler là? Tuje kukura. None ushaka twihakana ubu nawe. Ngo ngwiki. Unyibuka jewe. Banzuri ndi. Nanje nunyibuka jewe. Vous êtes des folles. None muranyeneye. Sije nagutwaye wapfuye. None rigeze gupfa jewe. Wa musore wapfuye ntombwira zambare burake weye. Gasore reka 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 ikiri hano twebwe. Gasore amazi tumwe kwa. Umva shepa. Wewe uri mugenzi wacu kandi urazi yo twavuye. Wewe uratuzana mu muji ngaha ntago tujya turara makarato twaje kuronda makarato. Rabe. None aho tuzana mu muji. Mwende muri abagabo bafise ubwanwa. None mupambane na life none mushakike. Mwese amatungo nifite ngaha. None ushana na mtoto wapfuye uratwihaye ngo tugende gupamba. Pamba. Wabonye siwe, wabonye byari nakubwiye. Oya ni uyu nyene papa nawe. Qu'est-ce que vous faites? Vous faites kudutuka. Vous êtes parti. Umva, icyo gifaransa niho gikanye. None umviriza. Amazi basi Umviriza. Umva. Niturinde dukwegana cyane. Dufashe basi. Banza mumvirize rero, banza mumvirize. Fambo nakubwiye ndako narubwira none umuhungu. Icyo umuhungu tuzaniye haji wacu. None bya None mwebwe. Nadufashe. Nusubira kwinjira ngaho. Uko twagufashije kose. None mushaka ndabagira ikibazo. Tubaho tuba dufashe kumera. Turayake. Turara mwibarabara. None nimwasubira iwanyu iyo mwavuye basi. None igihe watuzanye iyo ni watu natubwiye yuko tuzoba iwawe. None n'ingwano twagwanye musaka ndabahekerere ngo gasanda bahetse basubije iyo muvuye. Umva gasore reka koze ubujuju. Byose n'ubu yabigize. Ubu niwe yabigize. Arabyibuka. Umviriza. Je turicara. Muri abagabo dufite amacungu menshi mu mutwe. Yamenye umutwe. Igihari rero. Partir chez vous. Partir chez vous ninde? Umva Umviriza. Uribuka wa musi turiko turarya ibigori muhira wambwiye yuko Ibyo byose uyu namutangwara ahantu hose. Oya. Umara kugira ikintu kimwe. Iki? Aka gahungu je nagataha. Buryo urazi gufasha umuntu ashonje, uvumva umuntu afise igisebe. Nawe nimba wafashije mfise ico gisebe, ingu gitona tega ndakwereka. Ndakubwira ikintu kimwe. Oya mureke. Uzoturondera. Iyi ni isi. Tugende shaka. Nagutoye wapfuye. Nimushimire kuba n'abashikanye Bujumbura. Anyu mu mutwe. Tupfuye n'inzara. Umvaga mutako aka gahungu urazigaye katuzanye ngaha mu muji. Nindira mu umviriza. Reka nindira gato hari ikibazo nyabaye. Ikibazo nakibona aka gahungu afite. Niwe yadukuye ruguru. Sawa. Ya umviriza. Okay nindira gasore ikibazo ni cyahe. Ikidahura n'imisozi. Nuko bagenda bagataha. None gamutako igihe twamufashije mu ngeni. Wumva umviriza sindakabuze nikose. Igihe twamufashaga gahungu kuzana umugore wiwe ujanye ujo. We no hari uhari n'umutwe nyina nawe. Genda buhoro. Buhoro buhoro gende. Nindira gasore. Ugashaka twihaka. Ah umviriza gasore. Reka ndakwereka ikintu. Ikidahuriza. Mu Kirundi baca umugani bati ikidahura n'imisozi. Ujya munsi nimba baragufasha. Baca umugani ngo Umurundi umuvura amaso gaca akayaguka. Navyo nagutoye wamvuye ayo maso urampa amarori. Arugupfa twarapfuye twigiye. Mane mubandanye. Noneho udufashije iki? Imana ni nkuru irababona. Muduha. Atani ico muduhaye ngo Imana ni nkuru. Sawa. Kubera mwafashije yomba banje. Guma hamwe. Yomba baracari ngaha. Baraduha. Muracari ngaha. Ndagutabira. Ewe Imana izoguhana. Umviriza. Ico mutabonye. Sha n'amacumu nifiti. Murabona? Mwabikaske. Espace. Repasi. Konari, pipitre, kamera. Mama Jojo. Mama Jojo. Mama Jojo. Ibisabwe mzee. Ibiki ko mbona? Sineza. Hari ikibazo? Oya. Hari ikibazo ko nkora umaze iminsi ucangamutse hari Oya nta kibazo si cyane. Si cyane. Reko bigenze gute? Oya si cyane. Burya umuntu aricara akiyumvira akaraba. Oya si. Oya si impore si impore. Hanyuma je mu bisanzwe nagire manze sibire muri fili. Kubiragire mu kanya nashobora guca mfata isafari. Kandi nari nabikubwiye. Urugenzi safari ya hehe? Bo ngire subire ku muryango kw'akazi. Ariko ndabona hari ikibazo ngaho kandi tegeza kukimbwira. Je ndabona atari heza ukuntu hari ucanga muzi ukuntu hari uganira. No san papa. Papa je uvuze mugira ugende. Kiko. Kandi sishobora gusiba. Ni urugendo kw'akazi kandi urazina iby'akazi. Sishobora. Kandi ngifuza ko wagenda ubwiye ivyo bintu ko ndabona si heza sinoshobora gusiga ingorane mu rugo kandi ndabibona si heza. Ni ingorane z'amafaranga, ni ratio irahari, ni ingorane z'amafaranga, amafaranga arahari, ni biki gira mama Jojo ndahindira. Papa Jojo baca umugani mu Kirundi ngo ingenzi irabona. Iyo migani yo ni biki ko taruca imigani ngiyo hari ikibazo je nabivuze. Burya jewe iminsi imaze ngaha. Maze kumva ikintu kitari ciza. Muri famille, mu ndazi ngaha canke ahandi, bigenda gute? Mama Jojo, vuga vuga. Ugomba kuzana vya bindi vy'abagamba, ibirundi ibiki. Je ibirundi sindabize, ntavyo nakuriyemo. Shaka untomorere, umbwire ingene vyifashe. Papa Jojo. Sabwe. Umuririmbyi yararimbye ngo sindirimba. Vyindi uriko urazana kandi wiga nshonga ndiko ndaharura umwanya. Urazi ko jewe nkora ku masaha. Bimeze gute ga mama Jojo? Mbega. Niba sabwe. Waramenye ko Jojo yoba afise inda? Ye, ivyo navyo ni biki? Kuva ryari? Sinzi mugabo arafise inda. Hariya Chris nta ngorane, kubera naho bijya vyagenze gute? Chris yaramfashe anzanira babandi biwe. Ndazi neza baracaganira burya mama Jojo. Hajya abajene n'ikintu kitoroshe. Yego, ko turashobora kumuhamagara hanyuma tukabivugana bikagenda neza, nubwo biruko. Papa Jojo, uko uvyumvira siko biri. Eh? Gute kandi? Uko uvyiyumvira siko biri. Gute kandi mama Jojo, kuguma umisha utambishuka? Eh. Urumve. Yego. Ikibabaje. Kimeze gute? Ikibabaje, papa. None si Chris, ni inde ubundi? Ni iyo binda yari ya Chris. Ibi navyo ni ibiki? Ivyo navyo mama Jojo? Birababaje. None mbwira, kuguma mu Birababaje, papa Jojo, birababaje. Birababaje. Jewe ndishwe Gute ibi? n'agahinda. Gute? Urazi kubona inda, Jojo atwara inda Ya. Ya kagashano. Inde? Kagashano gasore. No, ivyo ntibishoboka, vraiment ntibishoboka. Sinshobora kubyemera. Ahubwo Jojo nava muhamagare, Jojo afate ibintu vyiwe mubishire ngaho, wowe aca agenda. Bash. Agenda agende, sirabisha. Papa Jojo. Mana yacu, ndakubwiye mama Jojo, ibi bintu birandenze kandi bigenze ahantu kumbe ndaduga ruguru, mwe mugasigara mu vyo musigaramwo ngaha. Ntabwo Aye, papa ntazi. Jojo, hari na kimwe ntakubwiye. Ntunantelefona, ntunambwira problème iri ngaha mu rugo. Hari na kimwe ntakubwiye. Ni mpaka je ndire kuri Hari gusoko. na kimwe ntakubwiye, papa Jojo. Ntibikunda, ntibikunda. Rero Jojo atekera ibintu vyiwe mu bipanye ngaho, oye agende, agende n'uwo gasore wiwe, bagende babana uko. Papa Jojo, umviriza ndakubwiye. Déjà nk'ubu uye ikintu kigiye kunyononera ni kindi: nari maze kwakira amafaranga yiwiwe, birajamwo biravurugana, gasore nawe agiyemwo, ntibikunda. No, je ndagiye kandi ntuzeye. Ntibibaho, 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 ntibibaho. Umviriza ndakubwira. Ntibibaho, ntibibaho, ntibibaho ivyo mama Jojo, ndakurahiye ntibibaho. Mumurondere ibintu vyiwe abigenda cyane na gasore wiwe. Ça va? Non, ça ne va pas. Ça ne va pas. Ndabasiga gaga hari ingorane. Non, ça ne va pas. Ntibikunda. Ntibikunda mwana, ntibikunda. Jojo afise inda. Afise y'agasore. Ntibibaho. Oya, oya, Ntibibaho. umviriza, umviriza muvyeyi. Ntavyo numviriza, c'est fini. C'est fini. Ese bukhaba. C'est fini. Ndagenda gasanga ibintu vyoronekaye. Ngo kokayine, ngo iki, ngo ni ikijuju, ngo ni ibiki, kumbe ngo nakana kanyuma, ngo nakana kiwa kanyuma. Umviriza Nturambwiye. ndakubwira. Ubu rero atwaye inda ngo nakana kanyuma. Papa Jojo. Aba kokayine ari ndafise. Papa Jojo. Oya. Ari ndafise kokayine. N'ahari umuhungu. No. Akaba adafise Canke hari inda. umwana ariko baramwagiza. Ntabuze nawe yoba yarayiteye. C'est pas possible. Mbega wobabwirwa n'iki ga papa Jojo? Umviriza. Ayitera atagira gute? Mfise droit yo gutanga amafaranga nkamukwera akazana umukazana, et c'est fini. Inda ni yande rero? Rwa baguruta. Reka, siko kuvuga ngo urujya gurugugu ni kayamwe kagashinzi kagasoro. Yo, kumbe babimenye. Sha Mungu wangu, gasoji uko na shida nakwambia, kumbe sha shauri yako. Ndagusabye mufate ibintu vyiwe vyose None ubu nyene kokayine. mubishire hanze. Kokayine. Eda rero ntimunteshere umwanya, je ndagiye, ndarusha ibyo ngaho. No, ndakubwira ngo papa Jojo navyihanganiye kuva kera. Oya, ngira Papa kutubwira ngo ni ingwara, ngo ni inzoka zera, ngo ni ahora inzoka zera ku umuntu agwara. Yo. C'est pas possible Urumva ça. jewe nari namujanye kwa muganga. Nta guta umwanya. Bambwira ko agwaye inzoka. Ivyo mvuze ni ivyo. Agwaye teniye Jojo, nyinshi. mufate ibintu vyiwe mushire hanze. Gasore, Utabishoboye na wewe utabishoboye, ngenda bivuze, utabishoboye ngende mujana. Non, c'est pas possible. Viens, naje ndagushikiye, c'est pas possible ça. Gasore. Je zocahe jewe. Zocahe mwaje mu bandi zocahe. Non, y a pas de mwana ici. Non, moi je suis pas, moi je suis plutôt mwana. Abandi bose. Non. Vieux, nkuko abivuze. Mama we nawe kuki ukogota n'umuzenya wawe. Je narabivuga ngaho kokayine. Ukogote n'umwana wawe. None gako wowe urancira urubanza rwa rwanje. Ya. Wowe urancira urubanza. None kutagenda kazi papa yamaze kwivuga. Papa yavuze. Papa yavuze ko je. Kokayine umwererezi ubwo ruhungura umwana wanje. Merci beaucoup. Rero mukogote. Oh. Papa nukuri kwibana ndiko yawe jewe. Je nakubwiye. Bayi cyane nukuri. Intsinzi n'ubundi ndacyane. Kasore kamaza ukavuna. Twarukizi kurudarudara kurusuyenga. Izo nuze Eh. Jojo vyanka bikunda utegerezwa kwemera mu kabana n'ivyo mvuze. Umviriza mwana nje ndakubwira. Ivyo bintu nguma mumbwira vyagize je byandambiye zishaka. None umviriza Jojo. Wewe reka kugambarira abavyeyi. Kandi burya nyambura ikimuhanura niwe nyambura ikimuhamba. Kristo urazi ko yishikanye muri runo rugo. Urazi ko wamwemeye, urazi ko yagukoye, urazi ko abantu bose babibonye. None ga mwana, wanse Kristo wana bizogenda gute? Yaguteye inda, none ushaka kumwanka bizogenda gute? Oya, jewe Kristo jewe wene inda je muguma mushaka kumushira kukungu kuje suda. What? Je inda ni agasore. Jojo? Subiramo. Utinda ni ya gasore. Je ndamukeneye Kristo jewe. Rega rijashana woho karapfuye niba karagehe wumvise inda ni ya Kristo niwe tuzi kandi imbere y'amategeko ni wazwi nefyoto uko kameze mego ntikajya mego sigaye urara inyuma y'urugi ndakubwiraga wa mwana we wewe ucubona icabujije imbwa gutwenga kandi amanda ndakubwire wewe ivyo wigira. Jojo? Jojo? Ukama wa mwana we ni Mama Jojo. Ivyo ni biki kandi? Ntabara. We nubona Jojo ibintu harimo Mwana wacu. Oya mpore mwana mpore. None ni biki wewe? Jojo. Amata yankoze. Amata? Ni biki wewe ko mbona ugiye kuntera ingorane zidasanzwe? Mukama aha na hapa na hapo na umwa hapa na hapo na umwa ugwaye iki wewe? Ndagupepera nibiki wumva yasho Munza ajyana wumva nabi umviriza ndakubwira wewe uranduhishije kandi ikibazo ciwawe ni ca Kristo si ni ciwacu ngaha. Sisi je ramba ndaba. Nde Kristo nane ndo je Kristo rugero rugabo je nakukeneye. Nagukeneye none yindi uzoyishira he? Kutayiza. Uzoyishira he? None twe tuzokwemerera kugira ngo uzane ndangaha jewe ofisi wayiguteye. Umviriza ndakubwira ufise amafaranga yo kugira. Umviriza Jojo wangara kubera iki? Umviriza sha Jojo umviriza. Iyo baruzi ko umuntu ameze nkawe gutyo nkawe ategezwa kuba aja kwa muganga. Umviriza. Karonkane ningere baguma bamu. Urazi kutegeza kuja muri ecography. kabiri kangahe urazi Mumbwira ahubwo imiti ntavyumva. ibipimo bitandukanye utegereza gukoresha. Mumbwira Kandi ahubwo ikindi naco rumviza ndakubwire mwana, Jese nama urazi ko Chris ari umugenzi wawe, ari umugabo wawe, sibyo? Mu mategeko hajya Chris urazi ko mwambikanye impeta, Vyose vyarahize urazi ubu byose n'umugabo ko wawe. mwandikiranye mu mategeko uri umukenyezi wiwe. Chris nawe nkeneye kandi icyo ni mu nyumba. Utegerezwa kuvyumva, Chris ni umugabo Chris sindamukeneye. Chris numukeneye Sindamukeneye. kubera ko ndamukeneye Umugabo uko rubyibushye gasa. Noneho ijya mpeta wayambariye iki? Wayambariye ikintu wayambariye. Jewe inda ni agasore je sinkeneye kumuguma mu. Umviriza hasoni gasore waheye inda ni ya Mama, Chris niwe ntubona? tuzi Ntubona? kandi iyi nda urazi Nuko umeze gutya ahubwo bacumbone cyo. Uravuga Ya gasore, ahubwo gasore ndakubwira wowe uzabona Chris icyamu wama cyangwa mugenda. kutwenga wewe ivyo wama wigira Wakira wewe. amashenete Si we mugabo wawe si we ukemera ko mwambikanye imbere. Jewe yaguma bicara. Aha ni muwe z'umuvyeyi uri none yabikuzaniye yagize nabi ntiwavyemeye ko gasa Jewe inda ni agasore. kigira vyinshi kakigira vyinshi gusa ngaha. Gasore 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 kuzana gasore ngaha. Muyo karibu. Karibu kandi uri kwatwenga untwengera umuno mwanya sinje gutwenga sinje kugana nta na kimwe mfise ehakana umviriza rero ndakubwira ikintu kimwe ivyo ni mapapuro murabizi iri kete mwe murarizi. Dusomere. Kete. Ivyo Ikete Ah, umviriza ndabwira ikintu none muno kamuyo we gusanzwe uri umugenzi nka muri runo rugo. Ntabyo kuba ubugenzi jyaye namwe umviriza ubugenzi namwe ubutumye sase niki ubu byahindutse gute? Umviriza ndabwira ikintu kimwe murazi aho gasore ari ntawe munsi abanza umbwire ikintu kimwe uriko urakara sindakara nanjye uko nurambona nurambona uwo ndiwe mama. Uza kutwentimida. Mama nurambona uwo ndiwe urabyumva urantabura neza gasore uraza ahari ntawe uzi banza unyishure kimwe Gasore gasore. Ushatse kwivugisha ko gasore ari ngaha kandi ari umurezi. Muzi ko agenda muretse Nezi nyaji wawe. Ikete urarize. Kete rivuga. Umve reka ntega amatwi abiri. Soma twumvirize soma. Yanditse ati kuri muyomba wanje rindira gato ndaguha amakuru kuri muyomba wanje nashaka ndakumenyeshe yuko jewe gasore nomotse ntakiri muri kino gihugu ngiye kandi ntazongaruka tuzobonana Imana ibishatse ivyo wabonye muratwenza muraryohewe. Gasore yomotse kubera yanteye inda. Inde ubu sinda ni yande. Gasore yasize. Washanowe ko kameze inda ya Chris uriko urayikorera Urasubira kuvuga n'ijambo Chris kandi mumenye ikindi kintu kimwe Chris ibi bintu ariko abishyira mu bwicanyi ndababwire Gasore kuko gasore yabiwawe. Ubizi ko rero. Jojo nawe ntunyongereze amacungu mu yandi afite amacungu menshi ntuku ushaka kunjira mu zindi ngorane. Urumva? Muje nimba utarabibona uzobibona Chris yabihaye iyindi nzira. Chris Yabihaye iyindi nzira Chris Usanzwe ubizi rero. Wewe usanzwe ubizi. Chris Urabizi ko ikintu. Je ndakubwiye ati Ubizi ko ikintu abona amahoro. yabihaye iyindi nzira ndakubwiye. Usanzwe ubizi. Jewe uramuha gasore. Je ndakubwiye yabihaye iyindi ntumbero iyindi nzira. Baramuguha Imana Ni ishimwe. mundeke. Engene yibanda bikaba. Nkeneye gasore ni mundeke. Nza n'umutama ndababwira ikintu kimwe. Yego. Namwe mufata minenero mukafata mengo ntibibaraba. Urumva wewe usanzwe ubizi. Umviriza mubirabe neza. Tubira umviriza. Je ndababwiye ndagiye kandi mama nakubwira ikintu. Genda cyangwa ugume hano. Gusonera birakenewe. Mama ndakubaha kandi ndakubahiriza. Hari umunsi Gusonera ndakubahiriza. birakenewe. Ahubwo uyu munsi rero urabona igenda uza uhagarara mbega none wibagiye ko Chris yakoye muri runo. Mbeje ko ababyeyi biwe je nzobwira. Yakoye Jojo. Yaramukoye. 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 Izuba ryaka. Ryaka. Aho rero ivyo wewe birakura. Reka naramuyombe. Sawa. Ikizo umviriza akari nyuma karahinda. C'est pas ibintu mbona c'est pas possible Jojo yiyahure non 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 Jojo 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 hey no. Jojo yiyahure vraiment. Nibiki? Jojo ngo agire yiyahure mama. Nibiki? Ngo agire yiyahure soma. Yiyahure? Eh raba nga. Jojo ngo yiyahure vraiment. Kubera sinzi ko ari zangorane zimaze imisi ngaha aye z'ibintu bimucanga vya gasore nabande. Ehe ndabira vraiment ngo agire yiyahure Jojo. Jojo we ehe raba. Reka ibikuye. Soma soma. Ibi kugiye ngomba kwiyahuza. Nibyo ngo kwiyahuza mama. Je niba ari ngorane rakuye. Sindavyuya raba neza raba neza. Raba neza. Ngo umwana wanje hinga ubuzima umwana wanje yahure none ntabyubona ntabyubona soma no mama Jojo ikintu gikuru dukwiye gukora cyihutirwa nuko umurondera hakiri kare je ndazi tugere dushobora kumutora hariya yego niko bimeze Jojo papa Jojo wanje Jojo je sinzi ko bagiye sinzi ko tugira amatangazo. Mviriza jewe naronde hirya no hino nabajije n'ababanyi bose none umwana wanje yagiye. Reka tubanze sigura gutega papa Jojo ubanza kurondera tubanze n'ababanyi none ga papa Jojo ujya mwana yumviriye gute kugira ngo afate nyina none waza ko yosohoka akagenda atamuntu numwe amubonye ngaha mu babanyi bacu ngaha yoba turabe je sinzi reka naje ubwo ntiyanyegiye nunga none we wabuze hose.